Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. الله أكبر الله أكبر الله Eta, begini amat ya nasib jadi anak rantau. Mau mudik kagak punya duit, giliran punya duit kagak mikirin mudik, malah mikirin aki-aki laknat. Andai aja kemarin duit 200 ribu gua kagak depoin, pasti bisa mudik gue ini. Penyesalan emang selalu datang belakangan. Ngapa ya penyesalan kagak datang duluan? Gua keliling dulu dah, kali aja nemu duit kehilangan arah. Lah Kam, lu kagak pulang kampung, Kam? Lah, udah balik, Mang. Ini udah masuk kerja lagi saya. Oleh-olehnya mana, Kam? Orang mah pulang kampung, bawa apaan kek yang bisa dimakan? Kampung saya mah kagak ada apa-apanya, Mang. Ada pasir pantai mau. Emang di mana kampung lu? Di Pakis, Mang. Emang lu kagak balik, Mang? Kagak, Kam. Lah, emang apa, Mang? Sedih udah salahnya. Kalau diceritain, ntar ibu-ibu pada nangis, Kam. Ya udah dah. Kam, izin gua pulsa apa cepet? Gua mau nelfon keluarga gua ini yang di kampung. Gua kangen banget, Kam, sama keluarga gua. Ya udah sini duitnya, Mang. Eh, dia tega amat lu, Kam, sama gua. Pakai bayar juga. Lu kan tahu gua kagak punya duit. Makanya gua kagak pulang kampung. Udah, gua ngutang dulu dah, Kam. Besok kalau gua udah kerja ngenaikin di rumah Bang Toing, gua bayar, Kam. Ya udah deh, ya. Tuh udah masuk, Mang. Makasih ya, Kam. Jasa lu akan selalu gua kenang, Kam. Yaudah, gua mau telepon lu ya. Iya, Mang. Eh dah, jadi kasihan saya sama Mang Sungkem. Semoga aja tahun depan dia bisa pulang kampung. Jai, Bijay, sini dong. Kenapa ya? Ntar kan kita lebaran ke rumah Mang Toing. Ntar Mang Toing bilang gantengan ya. Maksudnya ya? Pokoknya bilang aja kalau Mang Toing sekarang gantengan. Terus good looking gitu, oke? Good looking itu apa ya? Udah, bilang aja good looking. Biar Bijay bisa beli Tamiya sama rokok buat ayah, oke? Oke, siap ya. Mang, kalau kata ayah Bijay, Bijay disuruh bilang kalau Mang Toing gantengan, terus buluk ceking, Mang. Buset ya. Aduh, kagak kena dia. Udahlah. Maksud dia good looking kali, Ing, bukan buluk ceking. Namanya juga bocah. Iya bocah, gampang lu suruh-suruhin ya, Mang. Kak. Namanya juga usaha. Gimana aja biar dibaginya gedean. Tenang aja, emang udah gue jatahin. Arang gocap, anak lu sama anaknya Mang Tolai. Ini tumben baru kemarin lu, Mang. Gua langsung lebaran ke kampung bini gua, Ing. Di mana, mah? Di Kemayoran ya. Terus nerus ke Cianjur, ke rumah kakaknya mama. Tuh, ke sono gua. Terus sekalian ke Villa Nusa Indah 2, ke rumah Kong Nole. Jauh juga ya ke sono-sono. Bijay, udah dapat berapa tong lebaran? Baru dapat 3 juta, Mang. Buset, dapat 3 juta dikata baru. Dapat gede di sini doang dia, Ing. Kalau di luar mah bagi-bagiin duit nenek-nenek gua. Lu udah ke rumah Baba Book, Ing? Belum, Mang. Belum kemana-mana gua. Ntar aja kalau nyak gua udah balik umroh. Emang Posaro kapan baliknya, Ing? Minggu besok, Cing, katanya. Encing pengen nitip pacar Arab padahal. Apa lu kata, mah? Oh, jadi mama pengen selingkuh dari ayah? Ih, apa sih ayah? Pacar buat kuku ya? Maklum, Cing. Orang kuper emang norak banget. Pacar kayak cutek, Mang. Cuma aja dia lebih syar'i katanya. Begituan. Kata gua pacar buat bedemenan kali. Makanya tanya dulu. Udah yuk ya, kita belum ke rumah Mang Dimang. Ya udah dah. Ya udah, Ing, gua lanjut keliling lagi dah ya. Iya udah, Mang. Lah, ngapa dah? Kok pada diem? Angpau belum? Astaga, iya lupa Mang gua. Nih Bijay nih buat beli Tamiya. Makasih Mamang. Kurang, Ing, buat beli jimbot ini mah. Cukup lah, paling 35.000 jimbot mah. Iya jimbotnya. Rokoknya gimana? Bodo amatan itu mah. Udah sono ah. Buset, gua diusir. Kek. Ayo Kemon dah. Untung masih ada Nakam yang masih polos. Jadi bisa devo gua. Walaupun via pulsa, yang penting senja, sepin-sepin manja. Buset dah, udah 4 hari kagak ada gacor-gacor ini aki-aki sama incas. Masa kudu main mayong ini gua, yang gua kagak ngerti. Mayong aja mang, jangan inces. Lagian pada nyari duit adminnya, kagak dikasih menang kita di situ. Buset, dari mana munculnya lu, Li? Dari pertama lu depo, udah gue ikutin mang. Malah minta suntik lu ya kalau gue DP. Itu lu paham mang. Kek, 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 kek. Tapi tinggal gocap ini, Li. Masa main mayong saldonya gocap? Lu tahu sendiri kan kalau main mayong bet kecil kagak enak. Gak apa-apa mang, ntar kalau udah naik, baru naikin bet. Ngomong mah enak, Li. Gue yang punya modal ketar-ketir. Udah sini, kita partner gocap-gocap nih, biar kita main bet gede. Yah, kosong banget gua mang. 4 hari, bungkat parah gua. Gimana ini ya? Ya udah, nyari ide dulu dah biar bisa main gede. Aku mau beli Tamiya yang pakai baterai Sanyo. Wah, pundi-pundi rupiah lewat, Li. Maksudnya gimana mang? Udah, pokoknya lu iya aja dah. Tong Yosi, Tong Kohar. Ngapa mang? Lu mau pada mau beli mainan ya? Iya mang, kok emang tahu? Iyalah, dia tahu. Orang kita habis ngomong tadi. Om punya mainan canggih tahu di rumah. Mainan apaan mang? Pokoknya mainan yang bisa terbang, bisa jalan, bisa diangon. Wah, mau mang, mau. Jangan ngomong aja Yos, kita belum tahu bentuknya. Ya udah kalau lu pada mau, sini duit lu, Mamang beliin mainannya. Ya, duit saya di rumah mang. Iya mang, kita nggak bawa duit mang. Ya udah ambil dulu kita, Mamang tungguin di sini. Bawa duit 200.000 ya, soalnya barang mahal ini Tong. Oke siap mang. Ayo Hal, kita pulang dulu. Dikira kita percaya kali ya Har. Apaan sih? Orang tadi lu udah mau dibujuk Mang Sungkem. Gue sepik-sepik doang Har tadi. Nah, gue punya ide. Sini gue bisikin. Parah lu, kalau ketahuan babanya, abis ini gue mah. Namanya juga bocah lih, masih polos dia. Udah lu tenang aja. Lu enak bukan saudaranya. Lah, gua bagaimana ini? Dah. Udah gitu, mainan apaan yang bisa terbang, terus bisa jalan sama diangon? Urusan gua li itu. Tenang aja udah lu. Intinya kita tungguin di sini ntar kalau udah dapet duitnya. Langsung dah kita bikinin robot kebo bersayap pakai tanah lempung, oke? Wah, iya juga ya. Kagak kepikiran gua robot kebo bersayap. Oke dah. Ayo, mau kemana lu? Jangan lari lu. Waduh, gimana nih mang? Jalih, mainan apaan sampai 200.000? Jangan macem-macem lu lih. Mau ngakal-ngakalin anak gua lu ya? Kagak meng. Tadi anak gua ngadu sama gua, katanya lu sama Sungkem mau jual mainan 200.000. Paling juga buat depo lu. Lah, bukan gua meng, Jali tuh. Gua mah ngikutin Jali doang. Jadi lu lih dalang dibalik semua ini? Iya mang, Jali yang punya ide. Ya udah ya mang, saya mau lebaran dulu. Lah, Mang Sungkem, mau kemana lu? Bukan saya mang, bukan. Mana ada maling ngaku. Udah ya Mang Tolai, kita cukur kumis aja lih. Ayo meng, rasain lu, rasain lu. Lah, kumis gue Rasakan ini. itu, rasakan ini, Kumis gue ini. rasakan terus. Sialan, sialan. Kumis gua dikejar tinggal setengah ini. Hilang dah kegantengan gua. Awas lu Mang Sungkem, tunggu pembalasan gua.